Цифра танмарлӑхне пӗтересси федераци проектне пурнӑҫа кӗртсе Чӑваш Енри ялсене паха ҫыхӑнупа тата пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе Ростелеком пӗрлешӳ тӑрӑшать. Ҫак кунсенче Муркаш, Ҫӗрпӳ тата Вӑрнар тӑрӑхӗсенчи тӑватӑ ялта ҫӗнӗ ҫыхӑну станцийӗсене хута янӑ. Вӗсем мӗнле ҫӑмӑллӑх кӳнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар муниципалитет округӗнчи Пуканкассипе Кӑмаш ялӗсене ҫитсе паллашрӗ. Ҫак станцисене кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче ҫеҫ хута ямалла пулнӑ, анчах та ӗҫе маларах вӗҫлеме май килнӗ. Вӗсене ҫыхӑнтарма 15 ҫухрӑма яхӑн оптика линийӗ хывнӑ. Халӗ ял ҫыннисем пӗр чӑрмавсӑрах интернетпа тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Кӑмашсем ҫакӑншӑн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хальхи саманара интернет ӗҫре те, вӗренӳре те, кулленхи пурнӑҫра та кирлӗ. Малтан интернет Пач та тытман пирӗн ялта. Эп как киле килеттӗмччӗ, сразу интернет тытма чарӑнатчӗ. Халь питӗ лайӑх тытать. Дозвониться та тӑваяҫҫӗ. Ӗҫре те пулӑшать, килте те лайӑх интернет тытать. Любой вӑхӑтра. База станцийӗсене вырнаҫтармалли вырӑнсене ахаль мар суйласа илнӗ. Унӑн тӗллевӗ, таврари ялсене те лайӑх ҫыхӑнупа усӑ курма май туса парасси. Ҫакӑн пек вышка лартни пирӗн Вӑрнар муниципаллӑ округӗнче ӗнтӗ, паллах, халӑх валли питӗ пысӑк савӑнӑҫ, пысӑк савӑнӑҫ. Ку ӗнтӗ патшалӑх услугисемпеле туллинрех усӑ курма пире пулӑшать ку вышка. Халӑха ӗнтӗ ҫӑмӑллӑх кӗртет. Ку ялта пирӗн ӗнтӗ 250 ҫын ытларах пурӑнать. Пӗтӗм Мӑн Турхан поселенийӗнче пирӗн 800 ҫын ытларах пурӑнать. Паллах ӗнтӗ ҫумри поселенисем те ку вышкӑн услугисемпеле усӑ курма пултараҫҫӗ. Халь ӗнтӗ яла кӗнӗ чухне эпир ӗнтӗ куртӑмӑр, кунта пирӗн питӗ хӑтлӑ ҫуртсем лараҫҫӗ, ялӑн пуласлӑхӗ, аталанӑвӗ пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакскер тата пире пулӑшать мал аталанма. Пуканкасси ялӗнче пурӑнакансем те пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа лайӑх ҫыхӑну пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӗсем ку таранччен телефонпа та чӑрмавсӑр калаҫма пултарайман. Ял ҫыннисем ӗҫре те, канура та хастар. Вӗсен обществӑлла тата хӗрарӑмсен канашӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Интернетпа усӑ курса вӗсем малашне тата пысӑкрах тӗллевсем пурнӑҫа кӗртесшӗн. Вара унта эпир ӗнтӗ лартасшӑн компьютер, ҫакӑнта станципе ҫыхӑнтарма пулать терӗҫ ӑна Wi-Fi роутер илсе Ростелекомӑннех каллех. Вара ҫавӑн пек унта ӗнтӗ электронлӑ калӑпӑр вӗсене мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ вӗсем, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе мӗнлерех усӑ курма пултараҫҫӗ. Кашнинех килте телефонӗпе те усӑ курма пӗлмест. Ватӑраххисем пурӑнаҫҫӗ-ха та ялта. Пирӗн патра 130 ҫынна яхӑн пурӑнать. Кунта яланлӑх, ну, ӗмӗрӗпех тепӗр кунта пурӑннӑ вӗсем, таҫта тухса каймаҫҫӗ, кунтах пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ватӑрах. Ҫавӑнпа вӗсене ӗнтӗ ҫав пулӑшусем пирки каласа кӑтартма кунта клубра ҫавӑн пек мӗн тӑвасшӑн эпир, центр тӑвасшӑн ӗнтӗ. Пурнӑҫпа тан утма май туса панӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫакӑн пек пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет пирӗн яла килнӗшӗн эпир питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен эпир хальхи пурнӑҫ урапипе тикӗснӗ утса пырас тесен ҫӗнӗ хыпарсене пӗлме пире интернет яланах пулӑшса пынӑ. Халь ӗнтӗ пирӗн пата ҫакӑн пек интернет ҫитнӗшӗн кӑмӑллӑ пулатпӑр. Мӗншӗн тесен пире кирек епле кӑсӑклӑ ыйтӑва та интернета тӳреммӗн кӗрсе кайса вуласа пӗлсе хамӑра кӑсӑклантаракан ыйтусене хурав тупма пултаратпӑр тесе савӑнатпӑр. Цифра аталанӑвӗн министерствипе Ростелеком пӗрлешӳ ҫакӑнпа чарӑнса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет Шупашкар тата Муркаш тӑрӑхӗнчи виҫӗ яла ҫитмелле. Иртнӗ 2002 ҫулта республикӑра ҫак проектпа 100 ҫынран пуҫласа 500 ҫын таран пурӑнакан ҫичӗ ялта хальхи ҫыхӑну пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫавӑн пек халӑх пурӑнакан 25 ялта база станцисене тума палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вадим Владимиров.